क्यों रैली कर रहा है सर? ये जो हम लोग, कल एमसीसी डिक्लेयर हुआ है, इसके बाद हम लोग हर जगह फ्लैग मार्चेस शुरू किए हैं और बहलाबारी में आज हम लोग फ्लैग मार्च कर रहे हैं। हमारे साथ एसडीएम मैम है, senior deputy magistrate है और ये कॉन्फिडेंस बिल्डअप के लिए कर रहे हैं हम लोग, ताकि सिटीज़न को safety and security feel करे, वो निर्भय होके अपना वोट प्रदान कर पाए। Borok jate kota kebo kiriyawi chwng vote jate rwi manthung. Aboni pore borok kiriyawi jate movement khai manthung freely babe. Aboni guni chwng obo borokno oro message rohoro. Kaham khe jate peacefully babe conduct khaina bai gono o election no. Hambai sir. Thik ase. Tam bagwi norok mo rally khai phunuk tong lukurokno? Abo lukurokno chwng tini phunuk mankha, chwng tini chini logi tini SDM madam tongo, SDPO sir tongo. Ang khe oro Champakhani OC, tar sini oro senior tongo, DCM tongo. Chwng o tang bagwi chwng lukurokno khai, chini tao election, norok saimano, Lok Sabha election wngnai, and chini election jate peacefully khai chwngbo jate ego khaina bagwi, borokno jate chwng kaham khaiwi jate election so bahai khe chwng bahai khe ego khaiman, aboni bagwi chwng tini o rally, o march rally chwng khaio. Abo norok properly jate borok rok, jate situ, jate force chini oro tongo, chini oro tongo tabuk, chini oro already presence tongo, borokno jate kaham khaiwi ta kiriwi, jate vote rwi manthu, ani no chwng oboni bagwi kaisa flag march chwng oboni hoite chwng borokno chwng message sarukha. Sir, koita simi koita jora khaijagwi tongo, bojan simi khaijak? Tini oro Behelabari market, oro hospital ni hoite, o gan hoite chwng khaikha, starting khaikha. Tabuk chwng Behelabari market plus chini oro adjoining area o chwng flag march tabuk chwng starting khaio, obo up to chwng minimum 4ta jora othoba 5ta jora chwng obo jari tongnai tini. Koitani simi sir? Tabuk tini ni chwng jora iko tabuk iko dipor iko 2ta ni chwng start khaikha, iko 5ta 6ta jora chwng obo tini chwng obo jari tongnai. Ar pore continue choli tongnai. Flag march khaimani bisingtwi bwskango,